obi enu onim si ntwajan ye Kumase ya eba brofo a wo boa eba twi ya lalai the politics e chiache no Ashanti regional minister ti Ashanti region ye hu Ashanti first da ye hu bi da bi no obi anya asem 20 years ago na ye kama nati ache etwam ta wonu ya no na kosete so akodidi o ye industry fo ya di yatem ya pray wo Kumawood. This is the time, whether you like it or yes, this is our time. Anu edin chili di mekunu muni nchene ne nko amaye na momfa mekunu nto memfe ya me anka mebunkotodwa apamache wo menu anom Kumawood members me pesa me kama obi a wo dem ha bia te asese ade a ye hu ne nden ana ye hu no some months ago no afa enya afa na ebefa because ya pray wo Kumawood and this is the time unless say when you discerning in Kumawood by ye nim Kumawood na hyase ne baby anyame de aduru no this is the time God is blessing us whether you like it or yes this is our time into your best anu edin chili di mekunu yesrem muni nchene ne nko amaye na momfa mekunu nto Dr. Frank Amoakohene or ye God sent to Kumawood. Ye mubi wa ye di politics e chiache, ye di movie industry e chiache into ye way too need na at the same time. No Ashanti regional minister and a wapa krum ha what channel ni abesha ye da. The only person na okabi maya na obua ye krane no krane na for Ghana was Honorable Lisbeth Ofoswejari. She was the only person. Onokra, she's not part of the movie. Just as chairman, any part of us and Nenyame Aduma, Odi anima or guide. Yes, Sremo. Yenim sa ye be was as he should be any pabenya wasemka. Because and Satian in Anya Penemum. Mamma yenya ye industry nimuno. Yenya ya huabro. Yama bontin so for nenka. Na ye yen defendi. Na yenya se metu macau. Obi no obi anya asem 20 years ago chairman on kaye ho na ye kama nati meti ana me raho because ache etwam sa woni ano ne na kosete so akodidi o enti ade na stella ne ho asem sa hye otirim mesremo sa ne man mo mayem fanto yechi na de nyame asoma ne se omeboa yen no yen hwe de papa ye obe ye te Ashanti region ye ho Ashanti first da ye hu bi da Papa oba wonya how many months? Oba wonya 6 months kra. Enso hwanioma oya ma asanteman. Na no metin komo bi Mr. Awuche we dem te o baby. But if doctor is going to do that, I'll be very very proud of him. And you know I'm proud of him. Me aminu abema bela samuel krom kuna. Omo ya benkuta. Ghana obi ti akro onim se krom oni ya benkuta. Matese papa yi epeso okohye ho kena. Na ye hu sa Ashanti region ye wo factories bi wo baby a ya kan o mahye nini na no ebusti ye sakuna epeja ye betumi akotwa movie wo because ye po yampo tourism no ye part of it say ye win a percentage anka ye 75% of tourism adwuma na ye ne ne de dan Ghana edi na nyame adom ye Kumase fo sinitwa obi enu onim sinitwa jan ye Kumase ya eba brofo a wo boa eba twi ya lalai kasa bie ne ho a wo betumi awura Kumase a wo se na tine brebi ye mu bi wa ye support Mr. Nyamiche se kayemfa film village ne mre kroma ye di yatem ye industry fo ya but ya mpaba enti enne se nyame yi papa ya maye na yesu a yesu no 30 something years ago papa yi de bre na yesrem nkotodwego fom memfe ya me yanka mebu nkotodwa apamache wo moma yemfa ya no a edi nchine ne mekoni yemfa nto nchen na yenhwe de awrade pesa papa we ye maye na yemfa adwen papa ne akoma pa ene sunsubu papa emfanta papa ye chini yenkoye na minim se afi we nkwawie ye na Kumawood baby a ye pesa awrade de eduru no mo de eduru ho dada de aka ye chop chop amen Mr. Chairman wadaroma me sa pesa me kan simbi eno so ye futuo mpacho ni na ye question and futuo na bia ebebo ye ya futuo dia my part 1 part 2 m2 mpacho me dasi Mr. Wadaroma say ye hwemu a afi ena nyame de ye ka eka ya bomu yie pa through Dr. Frank Amoakohene
me say me mfia me yanka osanka me bunkoto dwo me boni dia osanka me koto because enioma me te no eni nioma me di mani hu ne to bia na mahu se me bra nya kwa nyame atom papa e use ne office de bia sorry I say United Front emfa yeni na yenim said the previous administration enya MPP NDC e ba ya ansa na MPP ba ye mu bi wa ye fight ye dru baby enso ya no ya Amoakohene for nyoma na wosenka ye nyene na eboye nyame atom papa nyame say you sure abofo say abre we dey Kumasi ya onya fa ne ye befa ka konkran na bi nyane bi ahomache wayosi ne ye konkran na ye bedi atem ne ye di ni na mu ya mpa ba nyame atom papa ya ba ose o yusu ne office kakrakai aka ye nyina bom under one umbrella yes yempene na de ne epe I am saying it emphatically what has said no government is going to see us through if we are not united. I have to be honest because edru baby grant be by me say me betena officer papa sorry say me can me ba no I careful me betena office na me show table so a document be a mani fam enti safa me ho a me ba ya na me babo amane abusuafo makohu we oni passport mo me ankan oni enkopa bi grant be by previous years music afo je mo yan movie for yen bi ya nukuru ya ene nkabo ma yenni temesra mu se papa de ne office ma ya nyankabo mu a mo ma yen kan ye humum na ye nyan komon ketenkete na ya na wa akira ye di no anya sa wono so na ba mubu a obi aba ho mfiye bi obi aba on fiye because o ye nipa de akoso wa hane na ote o enya committee ne chairman ne secretary na bona mane o but ote miminim so ote because onu so de nkofo di nkoma woni mo bi a miminim obi so ni mo bi enkoma ekoso wo dam hene na he knows and na asema me kan obete enya video no ye ho ena ye sorry ya ke kansam de nim eni de wo mesram kotodwegu fom ya bre etimo ma ye ni ye bre so aba enye ye bre so aba ni sika wo ba ye hwese nchini ma ekon bedo se omo so betu omo ho asi wo se de nurse fo to omo ho si wo je nkwa ye de abrabo ena ye adwuma e de atu obi fo. May my sons so rest in peace. Me ba Blinks baby me gina bi me boniti through movie Blinks was convicted big time yen na yen nim suban o de ba movie basini twam yen hwe baby arade de ye ba idru ya esan kase we koto no eye adwuma na temesra mu moma yen di ye huni na yen nya adwuma ne yen nye ne yen ntu ya no dareka nyame de bibi breye ya ma yen fa ya no emfam pam pacho chairman wadaroma me question ne ye Mr. Auche o kasano me chow any dim or two ya fumi you know obisa question yen abotre nyame me adom ni ntie question ba ko no oba akosoma ATL that in pacho me das me ma so for and Father's Day please and Father's Day enti mo fe obuoma ye mane ye yerenom ye ba wait there 2 minutes cause without question no chairman nyamisha no I'll say about 5 to the next maybe 15 20 maximum 30 minutes I'll see a poem that's my age man chairman you a bit cousin say we waste time na intio chairman wadaroma Mr. Uche kasano oka bibi fa domains ayebeto aban yemududu na sorry omo kase adenti na nipa ba ko bi eto aba ba ko nanka fa ba bi nanka me ne mpanyifo mo nya adwe nanso me to mani ko machi no yeto aba asok me wo for domains ba me kwa asok no me to ba ko pe yen kro yan so ne ye fight for say ye beto sa aba no wo asok enti abusuafo me sra mu sampanyimfo se sade be ye be ma bibia be ye pepepa moma yanyintum na yenye ne sa na emum masem bisa ne se bebe na wadaworoma sa kwanya wo hodia na se me ame wo for domains metumi ato ama me for domains ni na be yi dia wadaroma boye kwa sa kwan ne so na sente sa so dia de panyimfo ahyehye ne yasom Mr. Chairman wadaroma me pese me bisa question na so me pese me tufo kakra